Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги Төрөөс Ньурба YouTube ханаалыгар Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт, студияҕа Роман Савинов. Бэтэрээннэр республикатааҕы сэбиэттэрин көҕүлээһининэн Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгэр Ытык дьон форумнара буолан ааста. Манна Бүлүү бэлэх улуустарын бэтэрээннэрэ уонна Ньурба улууһун 15 нэһилиэгиттэн аҕам саастаахтар кыттыыны ыллылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бүлүү бөлөх улуустарын аҕам саастаахтарыгар анаммыт форум Түмүк нэһилиэгин Алгыс норуот айымньытын киинин тэлгэһэтигэр ким домнуллубат, туох домнуллубат сэриигэ өлбүт буойуннар пааматынньыктарыгар миитинтэн уонна гирлянда ууруттан саҕаланна. Кэлэр сылга биир улахан тэрээһин буолаары турар Улуу Кыайыы 15 сылын бэлиэтиэхпит. Онон биир бэлэмнэнэр тэрээһинэн бу форум буолар. Бэтэрээннэрбит бүгүн көрсүһэллэр, санаа тастыһаллар, күөн көрсүһүөхтэрэ спортка, культура өттүтүгэр. Уонна оттон бу көрсүһүү түмүгүнэн рекомендация ылыныам. Мунньахха сэрии уонна үлэ бэтэрээннэрин сүрүн сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Никита Ноев ааспыт сылга туох ханнык үлэ ыытыллыбытын уонна быйылгы сыллааҕы үлэ былаанын билиһиннэрдэ. Маны сэргэ ылыныллыбыт сокуоннарга олоҕуран саҥа уларыйыылар уонна бэтэрээннэргэ аналлаах социальнай өйөбүллэр тустарынан тустаах тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кэпсээтилэр. Республикаттан пенсионнай отделениеттан специалист кэллэ, социальный фонд страхованиеттан специалист кэллэ, уонна гериатрическай быраас кэллэ. Кинилэр бу кырдьаҕастарга бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын, көмөлөрүн биэриэхтэрэ. Улуус баһылыгын социальнай боппуруоска солбуйааччы Анна Уларова Ньурба оройуонун сэрии тыыл бэтэрээннэригэр аҕам саастаах дьоҥҥо болҕомтолоох сыһыан олохтонон үлэ барарын туһунан эттэ. Форумҥа кыттыыны ылар улуустар бэрэстэбиитэллэрэ бэйэлэрин улуустарыгар ыытыллар үлэ туһунан сырдаттылар. Бу саҥа ыытыллар улахан түмсүүгэ ветераннарга, тыыл ветераннарга сэрии кыттыылаах тыыл оҕолоругар улахан болҕомто уурулара биһи улахан үөрүүлээхпит. Онуоха бу 2019 сыл Республика Ил Дархана түмсүү уонна солидарность диэн түмсүүлээх буолууга биллэрбит аһаан улахан суолталаах. Күн устата араас спортивнай күрэхтэр ыытылыннылар, талба талааннаахтар быыстапкалары көрдөрүүгэ турда. Манна түөрт Бүлүү улууһуттан мустубут көхтөөх аҕам саастаах дьон көрсөн, ирэ-хоро кэпсэтэн, баар кыһалҕалаах боппуруостарын туруорустулар, санаа тастастылар, дуоһуйа сынньаннылар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурбатааҕы киинэби библиотекаҕа кикбоксаҕа Сэбиэскэй Союзтан аан дойду чемпиона Ньурба уола Александр Иванов туһунан кинигэ сүрэхтэннэ. Кинигэҕэ сындыы сулустуу сандарыйан ааспыт олохтоох спортсмен туһунан ахтыылар киирдилэр итиэннэ кини сырдык олоҕо бу кинигэҕэ сиһилии кэпсэннэ. Ньурба Антоновкатыттан тирэхтэнэн аан дойду таһымыгар тиийэ үүммүт чаҕылхай спортсмен Александр Иванов тоҕуһун сылларга хас биирдии оччотооҕу ыччат холобур оҥостор киэн туттар кикбоксер этэ. Кырдьыга да Александр Егорович бэйэтин кылгас олоҕор үтүө эрэ суолу хаалларбыта, өрүүтүн барытыгар дуоспуруннаахтык сыһыаннаһар, олоххо чыҥхатын көрүүлээх киһи буоларын бу кинигэ сүрэхтэниитигэр мустубут үгүс киһи ахтан санаан ааста. Александр Ивановтуун биһиги оҕуһун сылларга өссө алтыспыппыт оҕо сылдьаммыт бииргэ биһириин Гакинниин күрэхтэһэр этибит, олохпутугар да алтыһар этибит, сбордарга бииргэ сылдьааччыбыт. Бу Александр Иванов олус эрэллээх табаарыс, күүстээх, эр санаалаах спортсмен быһыытынан мин бэлиэтэммитэ кинини. Бу кинигэ спортивнай суруналыыс Владислав Коротов редакциятынан 500 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста. Манна Александр Иванов бииргэ улааппыт доҕотторун, алтыспыт спортсменнарын, чугас дьонун күүсчэ ахтыылара түмүлүннэ. Маны тэҥэ араас хаһыаттарга, сурунаалларга тахсыбыт ыстатыйалар, араас хаартыскалар киирдилэр. Оту биһи бу кинигэни элбэх киһи көрөн, истэн, биһи убайбыт аатын ааттата сылдьыахтара, өйдүү саныы сылдьыахтара, онно эдэр көлүөнэ бу маннык спортсменнар бу кыра даҕаны дэриэбинэттэн үрдүк ситиһиилэнэр эбиттэр диэн холобур оҥосто сылдьыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Уһулуччу спортсмен доҕоттор атастара, аймах дьоно Александр Иванов аата үйэлэргэ ааттана туруо. Эдэр көлүөнэ кинини холобур оҥостон, спорт араас көрүҥнэригэр кини курдук үрдүк чыпчаалга тиийиэхтэрэ диэн бигэрэллээхтэр. Маны таһынан билигин Дьокуускай куоракка Александр Иванов аатынан уулусса ааттыырга тустаах үлэни ыыта сылдьаллар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурба Антоновкатыгар эдэр агроном Василий Куприянов социальнай контракт түһэрсэн кыһыҥҥы теплица туттан олорор кыһынын оҕуруот аһын үүннэрии төһө табыгастааҕын уонна туох сүрүн кыһалҕалардааҕын туһунан кэлэр сюжекка көрүҥ. Ньурба улууһугар социальнай контракт 2012 сылтан үлэлиир. Бу программанан үлэтэ суох дьон бэйэ дьыалатын тэринэн саҕалыырыгар улахан көмөнү ылар. Үксүн түргэнник ситэр дьиэ кыылын иитиигэ парикмахерскай, массыына өрөмүөнэ, иистэнии уонна да атын хайысхаларга бу программанан субсидияны туһаналлар. Оттон бу кэлин сокуоҥҥа уларыйыы киирэн аҥардас үлэтэ суох, олох алын кээмэйигэр дохуоттара эппиэттэспэтэрэ дьон буолбакка, үлэлээх дьон эмиэ хапсар буолла. Онон социальнай харалта нөҥүө контракт түһэрсэр дьон биллэ элбээтэ. 2018 сылга төрдөн аҕыс ыал баттаспыта. Ол онтон 35 нэһилиэнньэ услуга оҥорорго, 13 тыа хаһаайыстыбатыгар. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрэн агроном идэтин баһылаабыт Василий Куприянов былырыын талан ылбыт идэтинэн сайыҥҥы теплица туттан оҕурсуу үүннэрэн бу продукциятын маҕаһыыннарга туттаран дохуоттанан олорбут. Онтон социальнай контракт түһэрсэн 126 тыһыынчалаах субсидия ылан кыһыҥҥы теплица туттан олорор. Былаанынан кыһыннары оҕурсуу үүннэриэхтээҕин уотун сырдыгар кыаммакка кыһынын атын хайысхаҕа барар былааннаах сылдьар. Күн көтө-көтө сүүрбэлиин киирэн туттара дьон манна маҕанарга. Хайны оннук бүтүөр туттарбытым. Онтон онтон тохтообут тохтоппутум. Кыһын бэйэтэ условия табыллыбаттан сылтаан би лампабыт тиийбэт. Би хырдыкка онтугай бар лук үүннэрэр буолах кыһын өттүөр манна. А так лампам хатан туох оҕурсу үүннэрим. Билигин кэмэ кэлэн Василий нэдиэлэтээҕи рассадаларын номнуо таһааран турар. Ый бүтүүтэ оҕурсуулара аһын биэриэхтээхтэр диэн олорор. Мантан саас оҕуруотун аһын сибэккилэрин элбэтэн, киэбэр киирэн дохуокка барыахтаах. Салгыы кыһынын сөптөөх сырдыгы биэрэр уотун буллаҕына төгүрүк сыл оҕуруот аһынан эргинэр былааннаах. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Тыа сиригэр ыччат ордук түмсүүлээхтик айар тутар. Бу чаҕылҕай туоһутунан Ньурба улууһун Акана нэһилиэгэр хаһыс да сылын ситиһиилээхтик уонна айымньылаахтык үлэлиир Айтык үҥкүү ансаамбылын этиэххэ сөп. Ансаамбылга мин коллегам Күннэй Антонова ыалдьыттаата. Ньурба улууһун Акана нэһилиэгэ бүгүҥҥү күҥҥэ 300-тэн тахса нэһилиэнньэлээх. Мантан 30-тан тахсата эдэр ыал. Бу Акана нэһилиэгэр эдэр дьон олохсуйуута үксээбитин туоһулуур. Нэһилиэккэ ыччаты түмэр сиринэн биллэн турар норуот ырыаһыта Марина Никифоровна Петрова Тойуктаах Марыына аатынан элбэх аналлаах культура уонна спорт киинэ буолар. Бу нэһилиэкпит иһинэн уопсайа барыта сүүрбэкки түмсүү бар, араас хайысхалаах, араас көлүөнэ дьоҥҥо аналлаах. Ол курдук холобур саамай киэн туттарбыт бу нэһилиэкпит иһинэн уопсайа алта үҥкүү бөлөҕө баар. Ол курдук оскуола оҕолоругар Кыымчаан диэн үс сүһүөҕүнэн үлэлиир, алын, орто, улахан сүһүөх үҥкүү бөлөхтөрө баар. Ол курдук эдэр ыччаттарбытыгар Айтык диэн айа, акана айар-тутар эдэр көлүөнэтэ диэн уһаттахха уонна орто көлүөнэлэргэ умсулҕан уонна аҕа көлүөнэлэрбитигэр эбээ алгыс эбээ кулуубун иһинэн үлэлиир айылгы ырыа үҥкүү бөлөҕө баар. Эдэр дьон үҥкүүгэ уһуйуунан киин уус-уран салайааччыта Елена Макарова 2015 сылтан ылсан үлэлиир. Бэйэтэ идэтинэн хореограф. Төрөөбүт нэһилиэгэр идэтин баһылаабыт специалист буолан кэлиэҕиттэн үҥкүү бөлөҕүн тэрийбит. Бөлөх аатыгар да тэринии ай-тут эдэр киһи, кылгатыллыбыта айтык диэн өйдөбүллээх эбит. Культура колледжын бүтэрэммин 2015 сылаахтаман үлэлии сылдьабын. Идэм бэйэм хореограф, а так манна художественный руководитель үлэлии сылдьабын. Таҥаспытын бэйэбит гастроллааммыт хаччыбытын өлөрүнэбит уонна ол бэйэбит тиктэбит, бэйэбит же быстабыт манна, бэйэбит же тигэбит. Дьарыкпыт киэһэ тоҕустан хаҕаланар, бары үлэһиттэр буоланнар киэһэ тоҕустан эрэ кэлэр кыахтаахтар. Дьарыкпытын бастаан разминкаттан хаалыыбыт. Сара, билиэн бар разминка турдубут. Бу ыччат үҥкүү бөлөҕө улууска, республикаҕа уонна норуоттар икки ардыларынааҕы үгүс күрэхтэргэ, фестивалларга ситиһиилээхтик кыттар. Үксүн араас норуоттар үҥкүүлэрин сөбүлээн табыллан толороллор. Көстүүмнэрин барытын бэйэлэрэ хааччыналлар. Биһи холобура манна биир өттүнэн дьарыктанаммыт доруобуйабытын хайыыбыт. Ону таһынан иллэҥ кэммитигэр диэбит хобби диэн курдук. Онна ону таһынан туох бэйэбит бу нэһилиэкпитин хайыыбыт. Тас туохтарга көрдөрөрүбүт. Маннык туох эдэр ыччаттар бааллар диye. Кэргэним дойдутугар көһөн кэллибит Ньурба улууһугар. Только бэйэтэ Маар диэн дэриэбинэттэн төрүттээх, но Аканаҕа бу үлэ буламмын үлэ миэстэтэ таххыбытыгар билигин Акана орто оскуолатыгар английскай учууталын үлэлии сылдьабын. Бу үлэм бириэмэтиттэн холобур арыттаран холобур киэһээҥҥи өттүтүгэр тоҕустаан иин күн аайы манна айтык ансамбльга бэлэмнэнэбит. Киэһэ аайы репетиция бөҕөтө буолар. Үчүгэй баҕайы оттон сөбүлүүбүн, сылдьарбын. Арааһынай күрэхтэргэ, республиканскай да буоллу, региональнай, улууснай күрэхтэргэ барытыгар сылдьабыт. Үчүгэй баҕайы сөбүлүүбүн аһа. Бу дьарык оттон бэйэм чөл буоларбар ото үчүгэй, доруобуйам мин өттүнэн үчүгэй курдук бар өттүнэн үчүгэйдээх онтон. Сири дойдуну көрөбүн, оттон элбэх доҕоттордоох курдук буолабыт буоллаа дии. Акана эдэр ыччата түмсэн, иллэҥ кэмин туһалаахтык атаарар. Үҥкүү кэрэ көстүүтүгэр абылаппыт эдэр дьон маннык үҥкүү көмөтүнэн нэһилиэктэрин, улуустарын, дойдуларын аатын араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан ааттаталлар. Хас биирдии кэрэ аҥар былыр-былыргаттан иискэ сыстаҕас сатаан ас астыыр буолара биһирэнэр. Бу үөрүйэҕи толору баһылыырга билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ үгүс ньыма элбэх. Ол эрэн түмсэн олорон элбэх буолан куруһуокка дьарыктаныы ордук туһалаах диэн бэлиэтииллэр. Ньурба улууһун Малдьаҕар нэһилиэгин кэрэ аҥардара быйыл үһүс сылын түмсэн иистэнии ас астааһын араас албастарын баһылыыллар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Малдьаҕар нэһилиэгэр Никифор Семенов аатынан норуот айымньытын киинигэр номнуо үһүс сылын утумнаахтык куруһуок арааһа тэриллэннэлиир. Эбээлэргэ, илэргэ кыргыттарга аналлаах иистэнии уонна ас астааһын дьарыктара нэдиэлэҕэ тиһигин быспакка хаста да ыытыллаллар. Манна киин коллектива иистэнэр материалынан барытын хааччыйар эбит, онон дьарыкка кэлбит кэрэҥардар иҥнэлээх-саптаах эрэ кэлэн иис арааһын тиктэллэр. Былырыын чаппараахтары, оһуордаах үтүлүктэри тиктибиттэр. Иллэрээ сылтан дьарыгырабыт дьиҥинэн. Быйыл үһүс сылбыт буолар. Манна кэлбит эбээлэр, ийээлэр олох кэмсиммэппит. Арааска барытыгар үөрэнэбит. Аста өттүгэр, иистэ өттүгэр. Уонна ким тугу сатыырын киһи киһиттэн үөрэнэр. Уонна быыспытыгар үҥкүүгэ үөрэнэбит, ырыаҕа үөрэнэбит. Чоҕурдук. Былырыын холобур маннык оҕуруолаах үтүлүктэри тикпиппит. Хас биирдии чүөчэ барыбытыгар бэйэбитигэр тиктибиппит. Иистэнии куруһуогун Никифор Семенов аатынан норуот айымньытын киинин салайааччыта Майя Левина иилээн-саҕалаан ыытар. Бэйэтэ оҕуруонан араас симэхтэри, маллаах иһиттэри тигэринэн дьарыктанар. Онон иис дьарыгар маастар-кылаастар үксүн бэйэтэ ыытар. Бу аан бастакы үлэм бу шкатулка. Бу шкатулканы буллаҕына аан бастаан батсаапка бу маннык оҕуруоннан тигиллибитин көрөммүн үөрэммитим. Ымсыырбытым уонна бу оҕуруоннан тигиллибитэ. Бу оҕуруо була чешскэй оҕуруо гын буолбакка били былыргы ийэм оҕуруолара хаалбыттарынан тикпитим. Ол кэнниттэн брошка, пальтовые броши диэн бу били хоҥҥо иилиллэр улахан бу маннык брошкалары тигэр буолбуппут. Ити ийэлэрбитин, туохтарбытын иһин үөрэтэбит. Бу холобур бу маннык ыртаҕына кыната маннык түһэ сылдьар буолуохтаах. Хайын ыһыах иннигэр саас биһиги манныктары тигэн үөрэммиппит. Бу буллаана полимернай глинаннан оҥоһуллар сибэккилэрэ уонна бу дьиҥнээх туоһунан уонна оҕуруо дьиҥнэ бу тигээһинэ боростой. Малдьаҕар нэһилиэгин эйэҕэс эбээлэрэ, ийэлэрэ аҥардас иистэнэринэн эрэ муҥурдамматтар. Араас омук дойдуларын сонун бүлүүделэрин астыырга бэйэ-бэйэлэригэр маастар-кылаас ыытыһаллар. Холобура, бу сырыыга Надежда Афанасьева казах норуотун бүлүүдэтин бишбармагы буһарарга дьүөгэлэрин үөрэтэр. Казашка бодуругалаах этим, онто үөрэммитим. Оҕуру үөрэнэ сылдьан, ол иһин маны иһин били астыыр туоҕум диэн хайыыбын. Маны бэйэм чугас дьүөгэлэрим эмиэ билэллэр маны. Миин буһарарбыт курдук эти буһара уурабыт уонна эти буһара ууран баран онно хортуоска кутабыт. Уонна бу мииниттэн ылан хойутан баран манна биир хымыт куттум. Уонна ити амтанын тупсараары диэбит курдук укроп, сушеный укроп кутан баран бу пельмень тиэститин курдук маннык оҥоробут. Бу тотоойоос казахтар маны хаамай основной сөбүлээн астыыр национальнай бүлүүдэлэрэ буолар. Бу курдук Малдьаҕар нэһилиэгин Никифор Семенов аатынан норуот айымньытын киинигэр хас күн ахсын дьарык арааһа ыытыллар, манна ким баҕалаах иллэҥ кэмин туһалаахтык атаараары үөрүүннэн түмсэр. Кырыа кыһыммыт кылаана сымнаан сааскы күннэр үүннүлэр, онон оҕо аймах дьон-сэргэ сибиэһэй чэбдик сылгыҥҥа сылдьар үксүүр. Манна анаан сынньалаҥ сирдэр, пааркалар үлэрэ саҕаланар. Ол курдук, бу күннэргэ Ньурба куоратын анныгар Ледниковый период диэн сынньалаҥ киинэ үлэтин саҕалаата. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Ледниковый период кыһыҥҥы сынньалаҥ паарката былырыын кыталыктаах үлэлээбитэ. Дьон-сэргэ сэҥээритин ылбыт сынньалаҥ сирэ быйыл Ньурба оройуона муниципальнай оройуон уонна куорат дьаһалталара Ньурбатааҕы бизнес-инкубатор өйөбүллэринэн куораппыт килбэйэр киинин анныгар оҥоһулунна. Муус оҥоһуктарбытын өҥөл дьолохтоохтор Григорий Максимов биригээдэтэ кэлэн оҥордулар. Икки нэдиэлэ иһигэр оҥорон бардылар. Сэттэ муус фигуралары уонна алта хаар фигуралары. Январьтан күүскэ үлэлээн хаҕалаабыппыт. Уже бу балааккабытын тутан, остуолларбытын бэлэмнээн, отой бириэмэбит түргэн ыгыммаатык тиийэн кэллэ. Былырыын баар аттракционнар тукса бааллар. Мантан ыла өссө эбэн иһиэхпит. Сноуборд баар буолар, боулинг баар буолар эбии быйылгыга. Билигин биһиэхэ Зорба бар, катание на банане, катание на тандеме, квадроцикл хатаһалатар. Тиир баар буолла, уонна веселые санки диэн. Горка онно баар. Ледниковый период неделяҕа түөрт күн, четверг, пятница, суббота. Хассыарда 12-тэн киэһэ 9-ка дылы. Ледниковый период үөрүүлээх аһыллыытыгар дьон-сэргэ оҕо аймах тоҕуоруһа муһунна. Сааскылыы сылаас ылааҥы күн туран, үгүс киһи сынньалаҥ өрөбүл күнүн манна үөрүүнэн атаарда. Оттон куораттан иэн холор биһиэ чугас буолла автобуһунан киирдибит мана хырлаан түһүп. Бу муус оҥоктор иэн көрө сылдьабыт. Чөй баҕайы. Саҥа киирдибит. Ха киирдибит аха бу. Сылайы өссө тупсан иһэ бу. Аха өссө элбээн иһэ бу оҥоктор агин. Оннук бээ буоллаҕа дьиэ кэргэнинэн кэлэн сынньанан маны кылаас ба күннэргэ сааскы күннэргэ сынньанар үчүгэй бээ буолла халгыҥҥа сылдьар. Ото оҕобутун ырадьытаарыбыт сылдьабыт. Бу үчүгэй баҕайы туох үчүгэйдик туох дыыркин курдук үчүгэйдик оонньоотубут игин. Уонна би үчүгэй баахыырга хартыбыт, но больше всего тиртим хамсааммын игин дэлбэ. Мам, коолятаҕына күнэ оонньуох быһаппын. Манныгар ыллыбыта үчүгэй баайабыт Ньурбанытыгар чугас дэриэбинэттэн даҕаны киирэргэ кыталыктаах курдук ыраах баа буолбатах. Наһаа үчүгэй маннык уопсайынан дьиэ кэргэнинэн сынньанарга. Ньурба куорат Ленин болуоссатын анныгар дьон-сэргэ дуоһуйа сынньанар паарката үлэтин саҕалаата. Манна араас аттракционнар, минньигэс астаах юрта бургер, гриль горчица, сибиэһэ салгыҥҥа дуоһуйа сынньаныан баҕалаахтары үөрэ көрсүө. Күннэй Антонов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Манан сонун таһарытын түмүктүүбүн, биһиги таһарыларбытын көтүппэккэ көрөр буолуҥ, аныыскай көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.